Paropkaraye duhamti gavah, paropkararthmidam shariram. It gives us interactor Ayushi Bhatt and interactor Prakash Sijwali an immense pleasure in welcoming you all on behalf of Interact Club of Children's Academy, Haldwani to the 11th installation ceremony 2022-23 Aspire to Inspire. Music is a universal language spoken out of heart. To kindly light the ceremonial lamp. Secretary, Interactor Harshita Thapa to present the past year's report. Okay, so we are talking about Interact Club. So what is Interact? Let me give you a brief about it. Interact is a service club for youth aged 12 to 18 who want to connect with other young people and have fun while serving to their communities and learning about the world. The main ideal of Interact is service above self. In the past year activities, every participant enjoyed a lot. We did many things. So interactors, I would like to give you a glance of previous activities that were performed by the interactors. In the month of July, we have conducted a plantation drive in which we made posters and plant and sapling. We used the best time and give back to the environment. Blood donation awareness. In the month of August, we conducted 3 projects, starting with blood donation drive. We prepare a video through which we spread awareness the importance of blood donation. Next up, we have Raksha Bandhan and Independence Day. We celebrated Raksha Bandhan by making Rakhis and gifts and visited the ITBP camp and gifted those gifts and Rakhis to the soldiers. Hindi Divas. This activity was conducted in September, in which students participate in the Hindi Divas competition and tell the importance of our mother tongue Hindi. Feeding stray animals. This activity was conducted in October, in which we fed stray animals like cows. Next activity in October was the Polio Pulse Awareness, in which we spread awareness about polio and tell people about aware people about how much polio drop is important for their child. Next up, we have Gandhi Jayanti and Lal Bahadur Shastri Jayanti. On the birthday of Gandhi Jayanti and Lal Bahadur Shastri Jayanti, students make videos and tell a brief life about them. Let's look at the video. Jai Jawan, Jai Kisan. Jai Jawan, Jai Kisan. Jai Jawan. The first week of Interact is celebrated as the World Interact Week, in which we conducted 5 activities, starting with visit to government school. We visited a government school and taught the student of primary class and make them aware about cleanliness and the precautions that should be taken in the corona pandemic. Visit to old age home. We visited an old age home and celebrated Diwali with Amma and Bubu. We gifted diyas and fruits to them. Do's and don'ts for Diwali. Students make videos telling about what to do and what to not in Diwali. Hello friends, my name is Kunal Pulara. Hello friends, my name is Happy Diwali. Friends, and if you love crackers, go for pollution-free crackers. read instruction on cracker packets. You should follow for joyful Diwali, so let's start. Don't put firecrackers in your pocket. Ask. Avoid bursting crackers. Refrain from eating outside. Vocal for local. In this activity, we invited a local diya vendor and brought diyas from him. Clean India, Green India. In this activity, we perform a Nukkad Natak in which we spread awareness about to clean India.
Azadi Ka Amrit Mahotsav, we celebrated Republic Day virtually and our students of Children's Academy gave a mesmerizing dance performance. Let's have a look. La Nina effect. La Nina, not many people knew about it. So instructors of Children's Academy decided to make posters and aware people about the La Nina effect. Wow, exactly how it sounds. WOW stands for Women of Wonders. Interactor distributed sanitary pads and spread awareness about personal hygiene. Cultural exchange program. We have done cultural exchange program with Brazil and Central America. DINA was conducted in April, the District Leadership Awards, the District Interact Leadership Awards, in which 7 countries participated, and our students gave a mesmerizing dance performance. Let's have a look. Next up, we have District Interact Conference, which was held in month of June. This was the first ever district conference. Orientation program for new members. We conducted an orientation program for new members to tell them about what is Interact. So let's now look at the awards or achievements that a club, that our school get, or our Interact Club of Children's Academy get for the session 2021-22. Highest membership awards. Highest activities in World Interact Week. We have conducted total 5 activities in World Interact Week. District Gold Interact Club. A very proudful movement. A very proudful movement for our school, as our instructor Swati Kapri became the Deputy District Interact Representative in District 3110. Outstanding District Officer Award presented to Instructor Swati Kapri. Outstanding Club President presented to Instructor Gaurav Pandey. Dedicated Club Secretary Instructor Harshita Thapa. Most active instructor goes to Neha Bhatt. Thank you very much for your being and give your time. Mahatma Gandhi rightly said, the best way to find yourself is to lose yourself in the service of others. I wish a very healthy and pleasant good morning to one and all present here. I, Gaurav Pandey, past president, Interact Club of Children's Academy. Interact Club encourages me to be more, to do more, and to achieve more. I learned the value of things and I got to know the real happiness comes from service. Service above self, the motto of Interact Club, imbibed me after serving for the club. It enhanced my leadership skills and made me confident enough to interact with others. Service is one of the best gifts of God, and this became true for me when I worked as a president for the Interact Club. It feels extremely good to serve extreme for our society. Interact Club provides an opportunity to young people to participate in fun with meaningful service projects with meeting new friends. Interact proved to be a game changer to change my personality in various aspects. I learned the concept of networking. Through all the activities of Interact Club,
I learned the importance of personal integrity, demonstrating helpfulness and respect for others. I find myself fortunate enough to be a part of Interact Club. And I want to thank every member of my Interact Club who supported me in club activities. And a special thanks to HR Head Ms. Priyanshi Pathak Ma'am and Deputy DIR Swati Kapri who helped me in every difficulty. And all because of you, I made a successful tenure as a president. Thank you a million. कर्मण्ये वाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन मा कर्मफल हेतुर्भू माते संगोस्तव कर्मणि. Your right is to work only, but never to its fruits. Let not the fruits of action be thy motive, nor let the attachment be to inaction. With these words, let's start with seat exchange ceremony. I request Interactor Gaurav Pandey, President 2021-22, to kindly exchange the collar with Interactor Harshita Thapa, President 2022-23. I request Interactor Harshita Thapa, Secretary 2021-22, to kindly exchange the badge with Interactor Neha Bhatt, Secretary 2022-23 on the days. I request our Honorable Chief Guest, Rotarian Anil Joshi Sir, to administer the oath of office to Interactor Harshita Thapa, President 2022-23. I do solemnly pledge that I will faithfully execute the office of President I will faithfully execute the office of President of Interact Club of Interact of Club Children's Academy of Children's Academy and that and that I will be the best of my ability, I will be the best of my ability, support support and uphold and uphold the Constitution and bylaws of the club. the Constitution and bylaws of the club. Amen. I request our Honorable Guest of Honor, Rotarian Praveen Rotera Sir, to administer the oath of office to Interactor Neha Bhatt, Secretary 2022-23. I, Neha Bhatt, do solemnly pledge that I will fulfill the duties of office in Interact Club of Children's Academy to the best of my ability, that I will support President Interactor Harshita Thapa and I will abide by our club's constitution and bylaws. Around the year, Interact Club of Children's Academy, Haldwani, does a lot of philanthropic work. So I request Interactor Neha Bhatt, Secretary 2022-23, to announce the upcoming projects that will be undertaken by Interact Club of Children's Academy, Haldwani, for the betterment of society. A very good morning to all my esteemed teachers and fellow interactors. Let me introduce myself. I am Neha Bhatt. I study in class 9th. I am proud to be an interactor. I am most honored and humbled to be elected as the Secretary of Interact Club of Children's Academy for the session 2022-23. I will do my best to meet this new challenge. I really feel that Interact Club is the best forum where we young interactors develop the responsibility for the welfare of the society. Now let us take a look at the upcoming projects we have planned to accomplish in this session. Each one planned one, which had been done in the month of July. Completed in 3 phases: poster making, visit to biodiversity, and painting the walls of Uttarakhand's biggest biodiversity park, along with planting 50 trees in the locality,
which was highly appreciated by Honorable Gram Pradhan, Mr. Harendra Asgola sir. Also, we have planned to teach good touch and bad touch to underprivileged children. Then we have planned of visiting NAP and also of conducting a drug addiction webinar. Looking forward to a year filled with lots of service learning projects. Thank you so much. It's surely going to be a year with lots of exciting projects. Now I request our incoming President and Director Harshita Thapa to address the audience. I would like to say thanks a zillion to Ayushi who gave me a chance to be on the podium. I would like to say thanks a ton to each member of Interact Club, each and every one of you who supported me to get a chance to be with all of you. Rise and make it happen. Don't just create, create to change, change to increase, increase to improve, aspire to inspire. Don't just be making a living, make a life and leave an indelible footstep wherever you stop. I wish you a very warm, healthy and pleasant good morning. My name is Harshita Thapa. I study in class 9th. I am most honored and humbled to be elected as the President of Interact Club of Children's Academy Senior Secondary School this year, and with all of your support of my board members and fellow club members, I will do my best to meet the challenges. Our club has been built on a very strong leadership foundation, and I am fortunate to have a membership that is fully committed to the Interact ideal of service above self. Let me take this opportunity to congratulate immediate past President Gaurav Pandey and his board for a very successful year. I would also like to congratulate each of the new board members. Our secretary is new to the job, but she has brought a wealth of knowledge to the board. I expect that our sergeant at arms will fill our coffer with fines from the bad boys since he is one of them. Our treasurer will have a lot to keep track of. I am grateful for your support and I look forward to an exciting year of service with you all. Thank you. Mother Teresa once said, and I quote, "None of us, including me, ever do great things, but we can all do small things with great love, and together we can do something wonderful." I request Interactor Harshita Thapa, President 2022-23, to declare her team. I am grateful for a wonderful team that comprises of Vice President Interactor Harshit Joshi, Secretary Interactor Neha Bhatt, Joint Secretary Interactor Sneha Bish, Treasurer Interactor Bhumika Joshi, Sergeant at Arms Interactor Vinay Singh Digal, Club Directors Public Image Interactor Bhumika Joshi, Literacy Interactor Mayank Tasrari, Health Interactor Prachi Joshi, Environment Interactor Ayush Bhatt, Sanitation Interactor Ritika Madesha, Water Interactor Shreni Bish, Disaster Management Interactor Tanishka Bhatt. Ladies and gentlemen, we rarely get this kind of an opportunity to listen to the words of great personalities. But today, we have the privilege of listening to the message of our honorable guest of honor. I invite Rotarian Pravendra Rotela sir to kindly come to the rostrum and address the gathering. Honorable Chief Guest of the Day, Chairman Interactive Club 3110, Mr. Anil Joshi, Secretary for this year, Rotary Club Haldwani, Mr. Sunil Joshi, Director
Rotary Club Haldwani, Ramesh Sharma sir. We have Mrs. Kavita Pathak, who is the director or producer of this institution, as she has told in the morning to me. Priyansi Pathak, Dipansi Pathak, Mrs. Ritu Chaudhary, Mrs. and Mr. B.C. Bhatt, Mrs. Monica Joshi, Mrs. Renu Misra, Administrator. And overall, founder principal of this institution, Mr. Srish Pathak, who is really a true Rotarian and doing the wonderful job in different dimensions of Rotary and society. Big round of applause for Mr. Srish Pathak, always he can in different competitions to Mr. Srish. Same time, I would like to congratulate all the members and especially the President, Interact Hasta Thapa, and entire team, Secretary Neha Bhatt, and all the areas, all the avenues of the Rotary, public image, literacy, health, environment, sanitation, water and disaster management. All people, especially the Children Academy, is doing the wonderful job in the field of the Rotary, as well as here, Mr. Pathak has started this thing. The Interact in everywhere is there. And it is our pleasure today that we have Mr. Anil Joshi, and especially from this area of Haldwani, he is the first person who is the chairman of any area that is Interact Club. We call it, and his responsibility start from the Jhansi, Orcha, Kazganj, Eta, Soro, Bareilly, Pilibhit, Sajapur, he has to cover. From the last month, he is quite busy. I think in the last month, only for the 2 days is in Haldwani. So we can check his responsibility and how he delivers responsibility to the people. That is a tremendous job. Hats off you, sir. So, as far as Rotary is concerned, our new Rotarians, Priyansi Pathak is doing the wonderful job and always seek the training to you. What I support. Thank you, Priyansi, for doing such a wonderful job in the field of this Rotary as well as Interact. Basically, concept of the Rotary is the clear, everyone. We are not going in the details, only 5 minutes allotted. I think 2 minutes or 3 minutes already have been consumed on all these things. So, basic part of the Rotary is the very clear. In one line, we have to serve for the society. And how we serve, that is the pure responsibility with the Interact clubs. This Interact club definitely do in the different avenues. Already 7 avenues I have discussed, that is public image, literacy, health, environment, sanitation, water and disaster management. So in all areas, when you start the work, definitely our society, our premises and all the area, if you cover genuinely from our core of heart, definitely we will go in that way. And Mrs. Monica Joshi and Mrs. Misra. Thank you very much. Thank you so much, sir, for your words of wisdom. Now I would like to invite our honorable guest of honor, Mr. Rotarian Ramesh Sharma sir, onto the podium to speak a few words about the program. चेयर इंटरेक्ट क्लब डिस्ट्रिक्ट 3110 रोटेरियन अनिल जोशी जी, प्रेसिडेंट रोटरी क्लब हल्द्वानी श्रीश पाठक जी, सेक्रेटरी रोटरी क्लब हल्द्वानी सुनील जोशी जी, हमारे पास्ट असिस्टेंट गवर्नर रोटेरियन प्रवीण रौतेला जी,
कविता पाठक जी और यहाँ पर उपस्थित हमारे सारे टीचिंग स्टाफ, हमारे प्यारे विद्यार्थियों, सबसे पहले तो हमारे जो इंटरैक्ट क्लब की आउटगोइंग टीम है, मैं उसको बहुत बहुत बधाई देता हूँ आपके पिछले वर्ष के आपके शानदार कार्यों के लिए। और मैं उम्मीद करता हूँ कि जो हमारी नेक्स्ट 22-23 की टीम इस टाइम है जिसने आज गोद लिए, मैं उसको बहुत बहुत बधाई और उसके भविष्य के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूँ कि आप भी इसी तरह अपने पिछले इंटरैक्ट क्लब के अपने साथियों की तरह समाज के लिए अच्छे अच्छे कार्य करेंगे और चिल्ड्रंस एकेडमी के जो रोटरेक्ट क्लब है उसका नाम ऊंचा करेंगे। मेरी ऐसी आप लोगों के लिए, सभी के लिए शुभकामनाएं हैं। और मैं इसी के साथ विद्यालय मैनेजमेंट को भी बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं कि उन्होंने एक आज ये 11th हमारे रोटरेक्ट इंटरैक्ट क्लब का इंस्टॉलेशन है, तो मैं उनको भी इस काम के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूँ। धन्यवाद। I would like to invite our honorable and dignified director sir onto the podium to speak a few words about the program. Thank you so much. आप सभी को सुन रहे हैं और मुझे रोज ही सुनते हैं। First of all, I congratulate to entire team of Interact Club, President Harshita, Neha, Secretary, and all the team, directors in different wings. So, what will be the role and responsibility? Basant sir and Priyanshu will explain all the things. On behalf of Children's Academy, on behalf of Rotary Club of Haldwani, I welcome our dignitaries on the days, DICC, Chief Guest of the Day, Anil Joshi, Rotarian Anil Joshi. Rotarian Sunil Joshi, Secretary, Rotary Club Haldwani. रोटेरियन रमेश शर्मा सर, जो हमेशा ही रोटरी के लिए समर्पित भाव से लगे रहते हैं, तन मन धन, और ये हमारे लिए एक एनर्जी ऑफ सोर्स ऑफ एनर्जी है। इनकी एज में और मेरी एज में 10 साल का अंतर होगा, लेकिन एनर्जी इनकी 16 साल जैसी है। कभी अच्छा कोई बात नहीं, 5 साल का अंतर सही, लेकिन कभी इनके संग जाने का मौका आप लोगों को कभी मिलेगा तो वी नेवर कॉम्पीट। 14 किलोमीटर एक साथ चले जाते हैं और हम पीछे छूट जाते हैं इन 1 स्ट्रोक। तो बहुत ज़बरदस्त एनर्जी है और मैं अनिल से रिक्वेस्ट करूंगा जितने भी इंटरेक्टर्स हैं हमारे, एक कुछ इस तरीके का एक्सचेंज प्रोग्राम हो, कुछ इस तरीके की एक्टिविटीज़ हो जहां लीड करें रमेश शर्मा सर, क्योंकि ये ट्रैकिंग एक्सपर्ट हैं और उनके मार्गदर्शन में पहली बार अनिल सर भी गए थे। अभी कहाँ गए थे सर आप? दारमा वैली, पंचाचूली। तो ये फोटोग्राफ वहां से डाल रहे थे तो थोड़ा सा मुझे भी जलन हो रही थी, काश मैं भी जा पाता। खैर, आप लोगों ने कितने बच्चे ऐसे हैं जो न्यूज़पेपर पढ़ते हैं और रोटरी के बारे में जानते हैं?
क्या क्या पढ़ा रोटरी के बारे में आपने? एक माइक दो इनको। So about you when you आप जब आए थे पेपर में, जब आप प्रेसिडेंट बने तब वो देखा। एंड जब हमने लाइक ट्रीज लगाई थी तब वो आया था, तब देखा था। जब आप प्रेसिडेंट बने थे एंड सर सेक्रेटरी बने थे तब टीवी न्यूज़ देखी। आप न्यूज़ देखते हैं, रोटरी के बारे में पढ़ते हैं? यस सर। और कोई? पब्लिक इमेज की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसको दी गई है? खड़े हो जाओ। आपको पब्लिक इमेज की रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है इंटरेक्ट क्लब की। आप अमर उजाला पढ़ते हैं, सोशल मीडिया देखते हैं। रौतेला सर की वजह से आप देख पाते हैं, सुन पाते हैं, समझ पाते हैं रोटरी को। ये रोटरी क्लब हल्द्वानी में पब्लिक इमेज का काम कर रहे हैं, यानी कि पब्लिक में रोटरी की इमेज कैसे पहुंचे और किस तरीके से रोटरी कार्य कर रहा है, कौन कौन से कार्य कर रहा है। हम सर सोशल मीडिया और प्रिंट मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया रोटरी क्लब हल्द्वानी में संभालते हैं और डिस्ट्रिक्ट में भी को चेयर है सर। सो दिस इज ऑल अबाउट द डिग्निटरीज। Will not take much too time. Will interact with you in the next time, in next sessions. Thank you so much. बात करने के लिए आपके साथ बहुत कुछ है, हम बात करेंगे। आपको एक होमवर्क छोड़ के जा रहा हूँ। मेरी ऑफिस की टेबल पे जो टीम बनी है नकल नहीं करेगी, एक दूसरे से नहीं पूछेगी। आपको टीम वर्ड की एब्रीविएशन लिख के मेरी टेबल पे पहुंचानी है विद योर नेम। क्या टीम की एब्रीविएशन क्या है, तो वो सब पता चल जाएगा किसने किसकी नकल करी है। तो मुझे कल मंडे को चाहिए मेरी टेबल पे, ठीक है? सो दिस इज होमवर्क। मैंने पढ़ा दिया, मैंने होमवर्क भी दे दिया। थैंक यू सो मच। Thank you, sir, for enlightening us. I would like to invite our honorable and dignified chief guest, Rotarian Anil Joshi sir, onto the podium to speak the few words about the program. Thank you, MOC, Master of Ceremony, both of you, for very well conducting this program. First of all, I would like to congratulate all the new team of Interact Club, those who have taken the oath and taken the responsibility. I would like to congratulate you. Thank you. Honorable guest, our senior Rotarian, MPHF, Ramesh Sharma sir, Rotarian Ramesh Sharma sir, President Rotary Club Haldwani Shirish Pathak sir, Secretary Sunil Joshi sir, and my friend P.K. Rotela sir, who is just delivered a lot of good speech, inspiring speech to you, Mr. P.K. Rotela sir, Principal ma'am of the Children's Academy, Chaudhary ma'am and Mishra ma'am and other guests. And dear students, it's a great occasion for us that we are here, and I really honored Sri sir for calling me here to interact with the students, because this is, you can say, my passion to be among with the young kids, young boys like you, girls like you, because this is the only source of energy about which Sri sir was talking, that which keeps us motivating and be always like a young. Maybe it may be in the field of track, maybe in the field of sports, right? So once again, thank you. Now, coming to the point, the today's theme you have given, and aspire to inspire. Do you know what is aspire? Can anybody tell from the team? Yes? Anybody can take the mic? Aspire. Okay, I'll let you know. Aspire means Mahatvakanksha. To think about the dream means to
do something for you should be passionate to get something, that is the aspire. और यहीं से from aspire to inspire means there is a little bit क्या word, but there is something which you have to do to inspire others, right? Means you have to dream it, you have to pursue it to get the dream, and then to inspire the others in this. This is the work which Rotary does. Rotary means, let me tell you about the Rotary, though you must be knowing. Rotary means when it was started, I think 1905 it was started by the three of the friends, those who were the leaders of their profession in Chicago, right? So they started this Rotary in 2005. So they were the leaders of three different professions. They usually come to sit together, and they started the things, means they were all good in business and having all the things good in the end. They wanted to serve the nation. They wanted to serve the humanity. Then they decided, okay, we'll be sitting together, we'll be meeting on the monthly basis or maybe the weekly basis, and we will give the serve, means we will serve the society and for the humankind, right? From there it started. And slowly now you can see the Rotary that is almost in almost all the countries. And if we talk about it's a global organization, this is the world biggest organization which is serving for the mankind, the biggest. And you people are going to become a member of that organization. So you won't believe how much you should be proud of you. When you will go through this organization, then you will come to know that you are fortunate to be a part of this Rotary through Interact. Interact, this is the, you can say, nursery class of the Rotary, right? Because here you will start the things. And one more thing is that Rotary means serving and get the leadership, to bring the leadership. So because they were all the three from the different profession and they were the leaders, right? So now in the same way, if you talk about the Rotary in Haldwani also, in the Haldwani club, so all the members, those who are members, they are the leaders of the different fields, right? So this is the only purpose, means if we talk about Rotary means, if we take it as a leader, right? So you people are going to become a leader. Or the leadership, the most important work. Can anybody tell me what is the most important work of the Rotary, of the leader? Sorry. Can anybody tell the most important work of a leader? The most. Yes, Swati. Good morning, sir. Good morning. I'm really grateful to have you all here in our 11th installation ceremony. The most important skill, basically we can say the skill. A leader should have a leadership skill so that he or she can understand their team. Yes, thank you. Thanks. Leaders means you are knowing the leaders, as she said. The most important work which I have realized at this time, and it is widely accepted, to bring the new leaders. Rotary का लीडर का मेन पर्पस ये है कि दूसरे लीडर क्रिएट करना, और इसकी जीती जागती मिसाल है रोटेरियन श्रीश पाठक जी. लेट्स गिव अ ह्यूज राउंड ऑफ एप्लॉज. हमने बीइंग अ लीडर, इफ ही हैज क्रिएटेड अ लीडर, which you all are the leader, coming leaders, and आपके बाद then the new class will come, then they are the leaders, then the next class come, they are the leaders. So means Rotary creates the leaders to create for the leaders, and this is the process by which the Rotary perceives, and that is why there's such a long time, more than 100 years, it has been working in the same pattern. So and it will go on, it will never stop, because once we are creating the leaders in the downstairs, that means again the same thing the same process will go on, right? So this is the work, and special thank to Shrish Patel sir also, because he is not only Rotarian, his daughter
both the daughters, Dipanshi is also here. So both she has also recently joined as a Rotarian. So let us give a big round of applause for her. Now coming to the point, to the Interact clubs. This is all about the Rotary, right? Now coming to the point about the Interact. What is Interact? So you people are knowing, because I know that sir has given you a lot of training about this thing, and you people are doing. When I started this on the 1st of July, I just took out the number of Interact club in the district. District sir ने अभी आपको बताया, district is not an entire district. It's a whole of the Kumaon, पूरा Kumaon है, and a half of the UP, right? This is a district. So when I started this, I took the charge from 1st of July. So at that time we were having 10 clubs on a roll. My Rotary में only 10 clubs थे. And right now we are having 24 Interact club, right? So, among those 10, if I give the rating to any club of the Interact club, and that is the Children's Academy club. First rating I would like to give to all the Children's Academy. पूरे डिस्ट्रिक्ट में अगर मैं बात करूं तो चिल्ड्रंस एकेडमी का जो इंटरैक्ट क्लब है, दैट इज द टॉप रेटिंग. क्योंकि इससे पहले इंटरैक्ट क्लब था जरूर, बट नोबडी वाज नोइंग एंड नोबडी वाज लीस्ट बॉदर्ड अबाउट दिस इंटरैक्टर्स. क्योंकि हमारा पर्पस है लीडर्स क्रिएट करना. लीडर्स कहाँ से क्रिएट होंगे? इंटरैक्टर्स के थ्रू, राइट? अभी होता है क्या है, हम जब आप, बिकॉज वी पीपल हैव स्टार्टेड वेरी लेट. रोटरी को हमने बहुत बाद में ज्वाइन किया, एंड यू आर लकी बिकॉज इन द वेरी अर्ली स्टेज इन द स्कूलिंग ओनली यू आर जस्ट कमिंग ऑल नोइंग ऑल दिस थिंग्स. So you people are very smart, and I hope that in the coming future you people will be serving the humanity in a big way, and not only taking your name to upward, but the entire society you will be the source of inspiration to others also, right? So there are so many programs which is to be done at this time, and I am very much fortunate that I am having the two leaders under my the one is DIR. Anybody can tell me the name except this? Swati. DIR. Do you know what is DIR? स्वाति के अलावा कोई बता सकता है DIR का फुल फॉर्म? हाँ, yes, okay, please carry on. The District Interact Representative. District Interact Representative. अब मैं ये बात इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि you people are coming, कल को आप भी District Interact Representative के लिए हकदार हो सकते हैं, because this is the vibrant club in the district. Interact club की बात करूँ, this is the vibrant club. और I can feel it from the total entire this presentation how the things are going on. I am really confident about it कि District Interact जितने भी Interact club हैं, तो उन सब लास्ट ईयर की मैं बात करूँ, मीन्स बिफोर जुलाई की बात करूँ, तो 10 क्लब्स हो दिया, 10 Interact clubs हो दिया पूरे डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है? अब 10 Interact clubs हैं, और उनमें हर Interact club में से एक बंदा हम डिस्ट्रिक्ट में लेते हैं, और उनमें जो सबसे अच्छा लीडर होता है उसको हम डिस्ट्रिक्ट इंटरैक्ट रिप्रेजेंटेटिव कहते हैं. जैसे हम रोटरी क्लब की बात करें, उसमें डिस्ट्रिक्ट गवर्नर होता है टॉप बॉडी, और इसमें जो है डिस्ट्रिक्ट इंटरैक्ट रिप्रेजेंटेटिव है, जो इस समय की आर्यन स्कूल की हरमन कौर बब्बर है. और अगर मैं उसके बाद की अगर बात करूं तो दैट इज डिप्टी DIR, एंड दैट इज स्वाति कापरी. And for the last 1 month, I have been in contact with Swati and Harman and Jashan, Ayush. These are the people to whom I am interacting on the almost daily basis or alternate basis. And these people are doing a great job. जो ये 10 से 24 हो गए हैं, वो इन्हीं की बदौलत से हुए हैं, right? तो ये these people are they are working in the daily. हम लोग को मीटिंग होती है ऑलमोस्ट 9 बजे के बाद, 8 बजे के बाद ऑलमोस्ट कभी भी ऑफलाइन मीटिंग होती है. तो हम लोग ये चीज़ डिसाइड करते हैं कि हम कहाँ थे और हम कहाँ हैं और हमें कहाँ जाना है. मीन्स वी हैव सेट अवर गोल्स. तो इनिशियली व्हाट वी आर डूइंग, वी आर गोइंग टू एक्सपेंड. हमें इंटरैक्ट क्लब को इतना प्रमोट करना है कि आने वाले टाइम में हमें बहुत बहुत अच्छे रोटेरियन आप में के रूप में मिलने वाले हैं. और वो आपको जब आपको लीडरशिप की स्किल की बात कर रहे हैं, जब आप लीडर्स बनने वाले हैं, तो इट डजंट मैटर वेदर यू गो इन द एनी फील्ड. आप किसी भी फील्ड में जाएंगे, एंड आई एम श्योर जब जिस फील्ड में भी आप जाएंगे यू विल बी द लीडर इन दैट.
लीडर अगर मैं बात करूं छोटे क्लास की, जब आप आई मस्ट नोइंग दैट सम ऑफ द यू पीपल, कोई क्लास मॉनिटर कौन कौन है इस क्लास में? क्लास मॉनिटर है कोई? हेड बॉय हेड गर्ल है कोई? मैं क्लास के भी कोई है? क्लास मॉनिटर्स होंगे? तो क्लास मॉनिटर से आपकी लीडरशिप जनरेट हो जाती है। बिकॉज आई रिमेंबर माई सेल्फ ड्यूरिंग माई स्कूल आवर्स आई यूज्ड टू बी द क्लास मॉनिटर। तो हमारी कहीं ना कहीं ग्रोथ वहाँ से स्टार्ट होती है। क्लास मॉनिटर बने, हाउस कैप्टन बने, स्कूल कैप्टन बने, राइट? और जिस फील्ड में भी हम जाते हैं, तो आप जिस फील्ड में भी जाएं, मे बी इंडस्ट्रियलिस्ट, मे बी अ साइंटिस्ट, मे बी वट एवर मे बी, जो भी प्रोफेशन में आप फ्यूचर में आप प्लान कर रहे हैं, आप जिसमें भी जाएंगे यू विल बी द अमंग द लीडर। और लीडर के साथ फिर वही है कि अगर आप दूसरों को लीडर करने को तैयार करते हैं, अगर स्वाति अपने नीचे सबको अगर लीडर बनाने को तैयार है, तो सब लोग स्वाति की बात मानने को तैयार है। एग्री? मानेंगे सब लोग? अगर मैं कहूँगा मैं लीडर हूँ, मैं किसी और को नहीं बताऊँगा, औरों से छुपाऊँ या मैं अपने तक करूँगा, तो आई एम नॉट अ गुड लीडर। और मेरी बात ये क्यों मानेंगे? तो लीडर का काम ये है कि अपने नीचे लीडर करे और अपना काम इजी करे, गिव देम फुल लिबर्टी, राइट? तो जो प्रेसिडेंट है हर्षिता बेटा, और जो सेक्रेटरी है नेहा भट्ट, तो आपका काम ये है कि दैट यू डू इट वन थिंग, कि आपने जिसको जो 7 एवेन्यूज के डायरेक्टर बनाए, यू गिव देम फुल लिबर्टी, लेट देम थिंक, लेट देम कम विद द आइडियाज, वो अपने आइडियाज लेके आए। ओके, यू आर हैविंग द आइडिया, फाइन, देन यू कैन डिस्कस द थिंग विद स्वाति, राइट? स्वाति दीदी इज योर सीनियर, तो यू कैन डिस्कस विद। तो हम डिस्ट्रिक्ट के प्रभाव इस तरीके से आप उसको कर सकते हैं। जब आप ऐसा करेंगे, आप 7 एवेन्यूज के जो डायरेक्टर्स हैं उनको आप काम देंगे, तो वो अपने नीचे, बिकॉज दे विल ऑल्सो ब्रिंग द आइडियाज, वो भी और अच्छे आइडिया लेके आ सकते हैं। देन यू जस्ट अपने आइडिया करिए, सीनियर्स के आइडिया लिए, देन यू प्रोसीड फॉर, और एक प्लान बनाइए, देन यू गो अकॉर्डिंगली, उस अकॉर्डिंग आप अपने प्रोग्राम आगे चलाएंगे, तो सर्टनली आपका पर्पस भी सॉल्व होगा एंड यू विल एंजॉय दिस इंटरैक्ट क्लब, राइट? अभी आपने बहुत सारे प्रोजेक्ट्स हमें दिखाए हैं, तो दे आर वेरी गुड, और मैं चाहूँगा कि वी आर वर्किंग ऑन दैट कि हम इसको डिस्ट्रिक्ट के प्रोजेक्ट्स में हम एक कॉमन लिस्ट बनाएं। वी आर वर्किंग ऑन दैट कि डिस्ट्रिक्ट के कॉमन प्रोजेक्ट्स हम बनाएंगे, और उसमें दैट द सेम थिंग विल बी फॉलोड इन द थ्रू आउट द डिस्ट्रिक्ट, कि यहाँ प्लांटेशन हो रहा है तो मथुरा में भी प्लांटेशन हुआ, इस समय कानपुर में भी प्लांटेशन हुआ, अलीगढ़ में प्लांटेशन हुआ, तो सब जगह प्लांटेशन चल रहा है। नेक्स्ट मंथ में वी आर प्लानिंग फॉर द आई चेकअप कैम्प एंड आई केयर, so the same will go in the next month again we'll take so many things. Even not only this, we are taking about the social activities, just to this is Rotary में एक होता है fellowship into sitting together and having some kind of meals together, enjoy them, और बहुत सारी बातें उससे निकल के आती हैं। तो यहाँ पर we are going to organize आपके स्पोर्ट्स के कुछ कॉम्पिटिशन्स होने हैं। रिसेंटली जस्ट आई वाज टॉकिंग टू सुरेश पाठक सर, तो ही सेड दैट कि सर टीटी हम यहाँ कर लें, बिकॉज यहाँ टीटी की बहुत अच्छी व्यवस्था है, प्रमोट्स द टीटी। तो हम चाहेंगे कि इंटरैक्ट क्लब का, जितने भी इंटरैक्ट क्लब का टीटी का एक कंपटीशन यहाँ कराएं, फुटबॉल का शिवालिक में कराएं, क्रिकेट का कहीं और कराएं। लाइक दिस वी आर गोइंग टू मेक अ प्लान एंड सून वी विल बी एबल टू गिव यू दिस ऑल द लिस्ट कि आपने क्या क्या करना है। गाइडलाइंस विल बी गिवन फ्रॉम द डिस्ट्रिक्ट थ्रू आवर DIR और स्वाति, एंड देन यू हैव टू नीड टू फॉलो। फिर आपको उसमें थिंक करना है, देन यू हैव टू पास इट ऑन टू द योर जूनियर्स, राइट? तो दीज आर द थिंग्स विच इफ विल गो लाइक दिस एंड यू विल एंजॉय दिस। और जो हमारा पर्पस है द मेकिंग द इंटरैक्ट क्लब, दैट विल बी अ मीनिंगफुल, और अल्टीमेट जो हमारा पर्पस है टू सर्व द ह्यूमन काइंड, फॉर द टू वर्क फॉर द ह्यूमैनिटी, एंड दिस इज द वी कॉल द सर्विस अबव सेल्फ, जो कि रोटरी का एक मेन स्तंभ है। एंड वन मोर थिंग, लास्ट थिंग, the theme of this year Rotary, can anybody tell कि Rotary के इस समय की थीम है, कौन है, बता सकते हैं? Yes Swati, yes you can. Imagine Rotary. Imagine Rotary, right? देखिए, this is the knowledge, ये एक knowledge है Imagine Rotary. Imagine means कल्पना करना, right? अब imagine करिए कि Rotary से आप क्या क्या काम कर सकते हैं। This is the theme of this ईयर। हर ईयर जो RI डायरेक्टर होते हैं, रोटरी इंटरनेशनल डायरेक्टर, जो इस बार की जेनिफर जोन्स हैं, वो उन्होंने ये दिया है इमेजिन रोटरी। और वर्ड इस समय पूरे रोटरी के इतिहास में फर्स्ट टाइम इट हैपन दैट एक लेडी जो है RI डायरेक्टर बनी है।
ठीक है। और उन्हें कहा इमेजिन रोटरी। इमेजिन रोटरी मीन्स रोटरी से हम आगे इमेजिन करें। आप क्या किसी ने सोचा था कि पल्स पोलियो पूरे विश्व से जा सकता है? ये सबसे पहले कल्पना की थी रोटरी ने, और रोटरी ने इसको किया और करके दिखाया कि हमें इमेजिन करना है कि पोलियो गॉन। अभी कोविड के टाइम पे रोटरी ने बहुत अच्छे काम किए, हेल्प की टू रिमूव दिस कोविड पीरियड के जो इम्प्रूवमेंट इसमें किया। लिटरेसी का वी आर प्लानिंग फॉर बाय 2025 जो रोटरी ने बीड़ा उठाया कि 100% लिटरेसी। तो दीज आर द थिंग्स कि आपने इमेजिन करना है। और आप बीइंग एन इंटरेक्टर आप ये इमेजिन करिए कि मैं डायरेक्टर ऑफ एनवायरनमेंट हूँ या मैं डायरेक्टर ऑफ हेल्थ हूँ, जो भी है। तो अगर मैं डायरेक्टर ऑफ हेल्थ हूँ तो आई शुड इमेजिन कि मैं कौन कौन से प्रोजेक्ट उसमें करूँगा या कैसे करेंगे। और इमेजिन करिए कि आपका करियर कहाँ आगे लैंड करेगा, आप उसमें कहाँ तक पहुँच सकते हैं, राइट। और जब पूरे विश्व का कल्याण होगा, सर्विस अबव सेल्फ होगी, आपका अपना आपका देखिए ये सब करने से आपका स्वतः ही आपका पर्सनैलिटी डेवलप हो जाएगी, राइट। और यही सबका मकसद होता है कि और एक चीज़ है कि जो आपका ये जो इंटरेक्ट का सर्टिफिकेट है, यू वोंट बिलीव इस बार के जो लास्ट ईयर के मयंक महेश्वरी थे, ही यूज्ड टू गो, उन्हें के जब वेरी फर्स्ट डे ही वेंट टू द यूनिवर्सिटी नोएडा में, आई थिंक गलगोटिया यूनिवर्सिटी है। ऑन द वेरी फर्स्ट डे जब एडमिशन लेके वहाँ गए, बच्चों ध्यान से सुनिए कितना इंपॉर्टेंट है इंटरेक्टर। आई एम ट्राइंग टू visualize this thing and make you that कि how much important you are being a interactor। क्यों मैं जो DIR है वो when he went to the college 12th करने के बाद लास्ट ईयर जब वो अपने कॉलेज गए, on the very first day he gave his card to the vice chancellor of the university। He sent his card, visiting card कि that I am the DR from DIR for district 3110, I wanted to meet you। तो जो उन्होंने बताया कि soon he got the call from the office कि आप डायरेक्ट केबिन में आ जाइए। और पहले दिन इंटरेक्ट उसके केबिन में वाइस चांसलर मैम के केबिन में गए, he presented a bouquet to her and soon he was given the responsibility there also। उस कॉलेज में एक बच्चा जो पहले दिन आता है और उसको पहले दिन ही ऑफर हो जाता है कि सर यू जस्ट टेक दिस अपॉर्चुनिटी, राइट। तो दिस इज द पावर ऑफ इंटरेक्टर। मैं आपको बताऊं, अभी रोतेला सर यहाँ पर हैं, रिसेंटली इनके बेटे ने भी रोटरी ज्वाइन किया, मेरे बेटे ने भी ज्वाइन किया, दीपांशी पाठक ने ज्वाइन किया। मैं कात्यायन रोतेला की बात बता रहा हूँ, सर के बेटे की बात बता रहा हूँ कि ये अभी रिसेंटली ज्वाइन करके जैसे ही वहाँ गए अपने कॉलेज में सोशल मीडिया में या जैसे भी इंफॉर्मेशन पास हुई कॉलेज सीनियर्स को कि ही इज बिकम ए रोटेरियन। So he has been given this opportunity to serve as the secretary of this his branch, right? General secretary. So this is the power of Rotaract. Because अगर आप एक टैग लग गया, you are the interactor, you are the Rotarian, this is world widely accepted। किसी भी देश में, किसी भी शहर, दुनिया के किसी भी शहर में अगर आप जाएं, आपको कहीं पर आपको कोई प्रॉब्लम होती है, you just गूगल आउट कीजिए, ओके आई एम सो एंड सो, आपको पता चल जाएगा कि वहाँ इंटरेक्ट क्लब है या वहाँ रोटरी क्लब है या रोटरी क्लब है। आपको पता चला, आपने इमीडिएटली फ़ोन नंबर होते हैं डायरेक्टरी में, आपने कॉल किया वहाँ के प्रेसिडेंट को, मान लो अगर कोई बाहर से कोई आए। और लास्ट टाइम की मैं आपको एक वाक्य बताऊँ कि एक यहाँ नैनीताल में कोई बस कुछ टूरिस्ट आए थे, कुछ दे मेट विद एन एक्सीडेंट। और उस समय हमारे शर्मा सर प्रेसिडेंट थे, रमेश शर्मा जी प्रेसिडेंट थे। तो इनके पास एक कॉल आती है कि सर प्लीज़, क्योंकि इनका नंबर उसमें चढ़ा था, इनके पास कॉल आई कि सर ऐसा हो गया कि कैन यू हेल्प आउट। तो कहा कि उन्होंने सर ने पूछा होगा कि कहाँ हैं, कौन से हॉस्पिटल में, तो उनका सेंट्रल हॉस्पिटल में। उनका सर प्लीज़ सेंट्रल हॉस्पिटल में, कि आप वहाँ जानते हैं, सेंट्रल हॉस्पिटल को जानते हैं, और प्लीज़ अगर नहीं जानते तो आप वहाँ जाके हमारे गेस्ट की थोड़ा सा हेल्प कर दीजिए, बिकॉज दे आर इन अ प्रॉब्लम, बिग प्रॉब्लम। तो लकीली शर्मा सर इज एसोसिएटेड विद सरकारी, इज द ओनर ऑफ दैट सेंट्रल हॉस्पिटल। उन्होंने कहा सर मेरा ही है, एंड देन इमीडिएट जो सर्विस उनको मिलनी थी वो तुरंत मिल गई। कैन यू इमेजिन, दिस इज द इमेजिन ऑफ रोटरी। कोई कल्पना भी नहीं कर सकता कि बाहर का दूसरे स्टेट साउथ का बंदा आके यहाँ आके कोई उसके साथ प्रॉब्लम हो रही है और उसको VIP ट्रीटमेंट मिल रहा है। VIP सर खुद गए वहाँ जाके मिले, सारी चीज़ सेटल करी एंड देन रिस्पॉन्डेड टू दैट पर्सन कि नाउ योर एवरीथिंग इज सेफ। तो दिस इज द इमेजिनेशन ऑफ रोटरी, राइट। तो
once again I would like to thank Shrish Pathak sir, P.K. Rotela sir, Ramesh Sharma sir and Priyanshi Pathak. She is a very gem of not only of this institution but for the Rotary Club Haldwani and for the society. But once again, thank you. A warm and graceful morning to our most valued chief guest, Rotarian Anil Joshi sir, Management Committee, worthy teachers, my dear friends and everyone gathered here. It's my privilege to propose a vote of thanks speech and acknowledge the contribution of those who worked really hard to make this 11th installation ceremony of Children's Academy Senior Secondary School Aspire to Inspire happen. I, Swati Kapi, on behalf of Children's Academy Senior Secondary School and the entire fraternity of the institution, first of all extend my most sincere thanks to the Almighty God for making today's event a resounding success. With His blessing and grace, we are able to make this event what it was. On behalf of my school, I extend a really hearty vote of thanks to our chief guest, Rotarian Anil Joshi sir, Rotarian Sunil Joshi sir, and Rotarian Pravendra Rotela sir, and Rotarian Ramesh Sharma sir, who spared time from their busiest schedule to grace the occasion. Today we had an opportunity to hear your thoughts, and this will surely be going to encourage us in our future events. A special mention to our respected principal ma'am, administrator ma'am and director sir for being the catalyst that stimulated us to do our best, standing as pillars of strength. With a deep sense of appreciation, we thank our loving teachers for their untiring efforts. I would also like to thank the people who worked behind the scene to make this event happen, our technical arrangement team, stage setting and all the musician and housekeeping staff. Last but not the least, a big thank to one of you who made this 11th installation ceremony memorable for all of us. Thank you.